Ӕртӕ, иу, иу! Хорзӕхуӕвӕг уӕд ӕмӕ нӕ Ирыстоны адӕмы дӕр, мӕ хур! Республикӕ Хуссар Ирыстоны столицӕйы цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд сӕйраг ногазон назбӕлас. Республикӕйы ӕппӕт районтӕй бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыд бирӕ сывӕллӕттӕ. Мадзал уыд традицион ӕмӕ уарзондӕр иууыл кӕстӕр кары сывӕллӕттӕн. Ногазон бӕрӕгбонон программӕйы хайад истой Нарты эпосы хъайтартӕ, растдӕр уыдон ӕмбӕлдысты уазджытыл. Алӕмӕттаг уадындзы хицау, кӕцы мын баззадис мӕ фыдӕй, уымӕн та балӕвар кодта сырдты бардуаг Ӕфсати. Мах та стӕм Ӕхсар ӕмӕ Ӕхсӕртӕг. Ӕхсӕртӕггаты мыггаджы бындурывӕрджытӕ, зындгонд ма стӕм нӕ хӕстон сгуыхтдзинӕдтӕй. Ӕз та дӕн дӕтты бардуаг Донбеттыры чызг Дзерассӕ. Мӕнӕн ма ис авд ӕфсымӕр ӕмӕ дыууӕ хойы. Мӕнӕй ма фӕдзурынц, хуртӕ мӕ, дам, дзы мӕйтӕ кӕсы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мадзалы сӕйраг уазджытӕ систы Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Ногаз нӕм ӕрцыди, хаста йемӕ кафтмӕ зар. Хорздзинӕдтӕ ногбон фӕивӕд хорзмӕ цард. Сывӕллӕттӕ йе ныр иумӕ судзӕм бӕласы рухс. Хуссар Ирыстоны ӕрыгон цӕрджытӕн арфӕ ракӕнынмӕ ӕрбацыд президент Гаглойты Алан. Ӕвӕццӕгӕн, хъӕлдзӕг сабитӕ куы ртымбыл вӕййынц байдайынц ӕмӕ кӕрӕдзимӕ сӕ мидбылты куы худынц, уымӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ уымӕй хуыздӕр хъуыддагӕн скӕнӕн нӕй. Абон нӕ сывӕллӕттӕ ӕртымбыл сты цӕмӕй сӕ назбӕлас ссузой, фӕцин кӕной, Нӕуӕг аз ӕрбалӕумӕ хорз нӕуӕг азыл сӕмбӕлуй, ӕма син чидӕриддӕр ашы хъӕлзӕгдзийнад, ашы рӕсугъдзийнад бацӕттӕ кодта. Нӕ митин дадамӕ, нӕ митин чызгӕй райдаугӕ, хӕвдонӕн иуылдӕр стыр бузныг. Хорз нӕуӕг азтӕн ыл куд цӕуа, алкӕмӕн дӕр уӕ йӕ абоны бонӕй, йӕ райсомы бон хъӕлзӕгдӕр хуыздӕр куыд уа, ахӕм арфӕ уӕ уӕд. Сывӕллӕттӕй сӕ фыдтӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операци кӕмӕн сты, уыдон сты уӕлдай рӕвдыдцух. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй тагъд сӕ хӕдзӕрттыл сымбӕлой, загъта паддзахады сӕргълӕууӕг. Тагъд рӕстӕджы мӕнӕ хасы кӕстӕртӕй, сӕ фыдтӕй хӕсты быдыры чи хӕвдон куыд рыздӕхой, сӕ бинонтыл куыд сымбӕлой, сӕ бинонты ӕмӕ сӕ хъӕбулты хъӕлзӕгӕй куыд риййафой ӕмӕ иумӕадджын сорт куыд кӕной, нӕуӕг азы ахӕм арфӕ ракӕнӕт Стыр Хуыцау Ирыстоны адӕмӕн. Хорз нӕуӕг азтыл ӕмбӕлӕм, нӕ низымӕ мын нӕма стут, ӕмӕ иу хатт дӕр ма стыр бузныг, уӕлахиз уӕд Ирыстон! Бӕрӕгбоны сфӕлдыстадон къордтӕмӕ зындгонд ӕххӕстгӕнджытӕ хайад кӕй истой, уый стыр циндзинад хаста сывӕллӕттӕн. Можем дать совет, как оставить добрый след. Ног азы бӕрӕгбоны сывӕллӕттӕ райстой адджинӕгтӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн, цӕрджытӕн ӕмӕ стъалицӕй уазджытӕн бацӕттӕ кодтой хиирхӕфсӕн программӕ зарджытӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ хъӕзтытимӕ. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ тынг рӕсугъд у с Новым годом! Алчидӕр амондджын уӕд с Новым годом! Дед Мороз идет на праздник, Глаз на шубе маленький. Она несет с тобой подарки для детишек маленьких. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры ӕвзонг артисттӕ, хайад ма дзы райстой сфӕлдыстадон хореографион къордтӕ ӕмӕ хуссарирыстойнаг эстрадӕйы артисттӕ. Бӕрӕгбонон программӕ бацӕттӕ кодта республикӕйы культурӕйы министрад. Ацы аз мадзал сфӕнд кодтой ирон ӕвзагыл саразын. Уымӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон рауад уӕлдай цымыдисондӕр ӕмӕ ирддӕр. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон.